Syarat inoe, peugöt peujanjian inoe deungon ulama, meunyoe memang geukeuneuk bimbing Aceh nyan lé para ulama, peugöt peujanjian inoe. Ka 18 thon lé, bèk lé tatipèe umat Islam inoe. Ka sép tatipèe deungon ayat, deungon hadis barokon. Ka sép tatipèe umat Islam seulama lheueh damé MoU, teumasok na roh ulama nyang tipèe bak umat Islam di nanggroe Aceh. Inoe tajak peujuang para ulama-ulama nyan. Ulama-ulama jahanam dum inoe nanggroe Aceh nyan. Peureute dum, dum nyan inoe nyang ba iklan, ha? Nyang ba iklan. Diadu domba inoe ureueng Aceh, ulama Aceh inoe diadu domba inoe deungon masyarakat Aceh, hana patéh neukalon jeuet. Meunyoe memang kon diadu bansa Aceh, diadu domba bansa Aceh, peugöt saboh partai, partai ulama sagai saboh, mutlak saboh, hanjeuet na leubeh. Inoe kalon mantong padum boh partai. Nyan keuh nyan diadu domba bansa Aceh singoh deungon para ulama. Tapi ulama mantong buta tulo dho. Geujak bangga-bangga droe geuh panyang ileumèe. Gadôh peugah hafai-hafai peue ulama hanjeuet politik. Soe peugah hanjeuet politik ulama? Hah? Soe peugah hanjeuet politik? Politik masa Rasulullah geubila agama Allah. Geutegakkan syariat Islam, geutegakkan huköm Po teu Allah. Nyoe para iblih-iblih meuseureuban inoe digunakan inoe, ha, kalimah tauhid digunakan untuk dijak peujuang partai. Rot nan mantong paleng jahé buet nyang ka jipeulaku inoe. Na neuteupeue lé ureueng droeneuh, bèk jak beuet panyang-panyang that hana neuteupeue agama. Peue huköm inoe tabangga-banggakan inoe tajak kibar-kibar beundera tauhid? Hah? Panji hitam nyan. Kalimah Allah nyan tajak bangga-banggakan, tajak kibar-kibarkan, tajak peujuang ateueh partai, ateueh neuduek demokrasi, jahanam memang binatang laknatillah kafé seurakah. Tupo. Tupo nyan, tupo partai nyang ka dijak peuduek inan bak tauhid, kalimah tauhid dijak pakèk partai nyan, tupo partai. Hana kujak turi abi nyoe abi jéh lé lôn. Nyan kalimah Allah hai binatang. Kon pukoi ma keuh, nyan kalimah Allah. Bèk kajak seubot, bèk kajak tipèk, ka tipèk-tipèk kalimah Allah inan untuk kajak peujuang partai hai binatang, hai kafé paléh. Leubeh jahanam kah keutimbang kafé laknatillah nyang hana agama. Nyang pap ma keuh. Hana kuputa kasét kèe nyoe. Na meuaneuk bajeueng, na meuyah lam jeudah, na meuyahudi kalimah Allah inoe dijak peujuang keu partai. Lam ôk ma keuh. Ka peuke kalimah Allah nyan peue lam pukoe ma keuh kanot bu awak kah. Rasulullah geupeujuang keu agama Allah, panji nyan geupakèk, kalimah nyan geupakèk, pakon awak kah inoe hai binatang, ka pakèk panji nyan, ka pakèk kalimah Allah untuk kajak bila partai, kajak peujuang partai. Lam pap ma keuh hai aneuk bajeueng. Kuseungab, kuseungab, bila, bila, meutoh ulama. Peue ulama, ulama peusesat umat Islam nanggroe Aceh thon 2016 ka disambot kafé untuk membebaskan agama nanggroe Aceh. Thon 2000 sekian, kafé Buddha disambot lé Tu Bui Khaini haram jadah nyan. Tanyong bak Tu Bui Khaini yue balot ganja sibak keu lôn. Nyang bak haram jadah si Tu Bui Khaini haram jadah nyan, yue balot ganja sibak keu lôn. Nyan awak piep tabé, awak piep ganja nyan si Tu Bui Khaini nyan, awak dilindong lé sipa-i Jawa barokon masa konflik. Tuan inoe jih mantong ipiep bakong nyan si Tu Bui Khaini nyan. Ikèe kon meukupiep bakong, kupula bakong. Na jeulaih kupeugah haba. Hana geupeugah pih lam peunan, lam hadis hana geupeugah pih. Hana geupeugah ganja nyan hareuem. Nyoe kon kudong sôk ganja. Ganja hana geupeugah hareuem, kulli muskirin haramun geupeugah. Hana geuseubut keu ganja hareuem. Berarti setiap jenis yang memabukkan hareuem, peue meucéh ganja nyan tapajoh bu ka leubeh troe nyoe hareuem dicit. Nyoe, nyang yue balot sibak bakong, bak Tu Bui Khaini asèe nyan. Nyang beurusaha geurhom peunang geupeutreun sijago mirah lé Allah kan. Nyang göt that dhok cit ka keu partai nyan. Nyang leumo nyan leumpah dhok-dhok ka keu partai nyoe. Hana ipike keu agama Allah nyang ka reuloh, nyang ka hanco, generasi Aceh nyang ka rusak hana iteupeue ma. Gadôh mat-mat tungkat meusihe nyan na ateueh dakwah, ateueh panggong awaknyan. Peue ka? Haram jadah PKI paléh keudum. Kajak peubloe agama Allah, agama nèk kèe kajak peubloe lé awak kah deumi kajak peujuang partai. Hah? Kajak peuroh-peuroh inoe bèk roh-roh ulama. Karab 18 thon na ulama nyang tipèe umat Islam di nanggroe Aceh. Peue na sadar keuh awak kah? Hah? Na sadar keuh? Nyang ban dipasoe ie keu lam punggong lé para tokoh-tokoh jahanam, tapi hana utak untuk ka seumike lé awak kah. Ka gadôh ka yok-yok, gadôh ka bangga-banggakan ulama, ulama, ulama. Toh ulama inoe nyang sahih? Ci peutunyok siat bak lôn. Ulama-ulama partai nyan meusaboh hanjeuet pakék, meusaboh hanjeuet tangui. Peureuté peuhanco agama Allah nyang peureuté nyang peudong-peudong partai nyan. Soe mantong jeuet. Soe mantong nyang peujuang partai nyan, ha, nyan Iblih. Iban, na jeulaih kupeugah haba? Hana teuga-teuga meunyoe ka teumé udeb kasét lôn. Gadôh bila partai, kon tabila agama Allah nyang ka reuloh, nyang ka hanco. Inoe maséng-maséng peugöt partai droe, peugöt keulompok droe. Nyang di keulompok nyoe peubrok keulompok jéh, keulompok jéh peubrok keu keulompok nyoe. Nyan inoe tujuan, tapi hana utak untuk ka teumike. Gadôh ka jak ba iklan partai. Hah? Gadôh peulagot kasét, kasét, kasét peusesat umat Islam. Kasét buet-buet nyan. Ka sadar keu bacut. Peugah hanjeuet roh-roh ulama. Inoe nyang tipée umat Islam inoe nyata inoe buet ulama inoe. Hana utak keu bak teumike peue? Hah? Peue hana até untuk bak, hah? Untuk bak ka jaga bansa? Keu nyan utak ka beu dho, ka dho ngon péng hareuem, ka dho ngon proposal hareuem, ka dho ngon péng-péng gubernur, péng-péng para korupsi dibi. Jadi até keu ka beu teutôp awak kah. Até keu ka beu teutôp. Nyang adak meusang teubuka até keuh han ka peucre-bre bansa keuh, han ka peucre-bre umat Islam di nanggroe Aceh, han ka peusesat umat Islam di nanggroe Aceh. Kareuna até keuh ka beu teutôp. Nyan, hareuem teuga that ka seuba, hareuem teuga that ka pajoh. Maka jih até ka geutôp lé Allah, ka seunarok até. Ureuëng ka seunarok até pane na, malée hana lé, iman ka kureueng. Nyan, ka kureueng iman. Itiek hadis lagée haba nyan cit. Untuk mendapatkan keuntungan. Toh droe kureueng malém. Nyan nak dianggap tiek hadis, tiek ayat meudua krek. Nyan nak dianggap droe teuh ureuëng malém. Padahai ureuëng beujat, ureuëng bangsat. Sadar bacut syedara meutuwah. Hanco that ka Aceh nyan na. Geumat ulôn bah, nyan meunyoe geumat lé ulama Aceh, jeuet tajok ilôn kutem bila cit ulama. Tapi peugöt persyaratan, peugöt perjanjian deungon lôn inoe. Peugöt perjanjian deungon seluruh masyarakat Aceh. Apabila geumat lé ulama 5 thon berarti hana keujadian sapeue nanggroe Aceh, kiban peue jeuet tateuk dayah ureuëng nyan meumandum. Peugöt perjanjian inoe, lôn nyang bila ureuëng nyan. Meunyoe ureuëng nyan ék geumita suara berarti 2000 droe, ilôn 50.000 droe ék geumita KTP keu ureuëng nyan. Na jeulaih kupeugah haba? 50.000 droe ék geumita KTP bansa Aceh untuk kusokong para ulama. Beuke peue? Hah? Na beuke peue Abusyik nyoe peue han ék dimita KTP ureuëng Aceh? Nyan, mantong ideungoe su kée mantong lé bansa mulia, kareuna ilôn gohlom peunah kupeusesat umat Islam. Ilôn gohlom peunah kupeugöt kriminal di nanggroe Aceh nyan. Hana peunah kupeugöt kriminal di nanggroe Aceh nyan. Gohlom peunah lôn teulibat nyang kon-kon di nanggroe Aceh nyan. Oh, pencemaran nama baik ureuëng nyan. Oh, ureuëng nyan ka cot boh geuh. Hidayah geubi lé Allah. Maka jih geuyue puka rahsia-rahsia ureuëng zalém nak neuteupeue lé ureuëng droeneuh. Kamoe ho, saboh rahmat cit geubi lé Allah, ka neuteupeue lé ureuëng droeneuh, toh ureuëng bangsat, toh nyang beujat, toh nyang peubloe agama, ka neuturi lé ureuëng droeneuh mandum inoe. Ka nyoe, tanpa suara Abusyik hana neuturi nyang toh nyang bangsat, nyang toh nyang beujat, dan toh teungku, nyang toh nyang ustaz hana neuturi. Seulama kukawa lé lôn ureuëng droeneuh ka muphom ka carông, oh, berarti nyan ulama su, peugah lé Abusyik. Kan? Ka carông neuh kan? Nyang beurokon-beurokon neukheun keu lôn, neuhina keu lôn, neupeugah lôn barang kapeue jeuet neufitnah lôn dan neutudoh lôn bermacam hal. Ha? Namun hana saboh bukti. Tapi meunyoe gurée-gurée ureuëng droeneuh nyan, ha? Ék kubi bukti lé lôn mamandum. Meunan cit di saat pembicaraan lôn, straight laju kupeugah, hana kujak karang-karang haba lôn. Kareuna ureuëng-ureuëng karang-karang haba malek-lok, malek-lok teuh peugah haba, ya. Nyang Abusyik nyoe hana ikarang haba, hana ikarang kata. Kupeugah ateueh keubeunaran, kareuna keubeunaran nyan kon milék para ulama-ulama beujat nyan kon. Keubeunaran milék Allah. Nyan kon milék para sibeudeubah peubloe agama kon. Bék neujak bangga-bangga droe, beutaturi nyang toh ulama su, nyang toh ulama rabbi. Bék salah-salah jieb ubat. Beuh, nyang bék salah-salah jieb ubat. Tanda laju meunyoe ulama-ulama su nyang kan, nyang peureuté beulaga-beulaga undangan keudeh bak-bak peujabat. Ha? Bak-bak peungusaha nyang keu nyan tanda ulama-ulama su nyang hana neuturi, padahai nyata neukalon. Nyata neukalon di nanggroe Aceh nyang toh ulama su. Nyang lôn seubut nan hana meuleset. Beulaga nyan mandum, beulaga pajoh hareuem mandum, beulaga pajoh riba mandum. Nyang beulaga peuék proposal bak peumeurintah mandum nyang lôn seurapa nyan. Nyan meunyoe tapeugah keu ulama Arabi, ulama Arabi hana tadri. Sabe lôn peugah ulama Arabi kon seumbarangan untuk tajak com jaroe ulama Arabi. Piôh-piôh ilée. Inoe lheueh tameuok, inoe lheueh tameuzina, inoe tajak dum mat jaroe inoe ngon ulama. Piôh-piôh ilée Teungku. Bék neujak bangga-bangga droeneuh selfie ngon ulama, duek ngon ulama. Piôh-piôh ilée. Ulama Arabi kan, ateueh ureuëng han geujeuet kalon bék an tapeugah ateueh kamera. Nyan ulama Arabi. Tapi meunyoe ulama-ulama peureuté Ibu Pertiwi cit peugah. Nyan ipeugah konten ni sinan ngon surah kitab, surah kitab peugah konten nyang tujuan peue? Bék tuwoe like and subscribe. Inoe maséng-maséng kana official YouTube droe maséng-maséng. Nyan sagai tujuan di. Ha, ka mangat that hareukat sot konten YouTube nah. Ha, mangat that hareukat sot TikTok nah. Ha, mangat that-that hareukat. Cit ka nyan memang ka geujak mita, ka geujak mita raseuki memang ka sot nan. Ha, sinan lowongan keureuja. Teupo partai lé partai gab that nyan, ata Abi Lam Pisang. Peue gobnyan hana pikeran keu Abi Lam Pisang peue? Hah? Geupike peue kalimah tauhid nyan peue, seulamat datang peue geupike lé nyan? Hah? Cit tanyong jak bak Abi Lam Pisang. Nyan bék ka geujak peugöt bangai nyan lé gobnyan. Nyan kalimah tauhid, bék geujak peujuang keu partai. Rukon kuseungab hana kukheun sapeue kabi Lam Pisang. Nyoe payah kupeugah. Keunan bék geujak ba-ba nan kalimah tauhid nyan keu peujuang partai ureuëng nyan. Nyoe keuh nyoe nyang cukôp buet nyang paleng lazem ka geupeubuet nyoe keuh nyoe. Na neuteupeue? Nyoe keuh nyoe peunghinaan, peunghinaan paleng rayeuk teuhadab panji hitam nyan. Na neuteupeue? Teuhadab kalimah tauhid nyan. Nyoe keuh nyoe peunghinaan. Paleng paléh ureuëng meunan keutimbang kafé meunyoe neutanyong bak lôn. Paleng paléh ureuëng nyan ngon kafé nyang hana jiteupeue agama. Peue hana utak nyan diseumiké? Hah? Dipike peue nyan? Peue cap? Lambang tauhid nyan peue cap dipike? Peue lafaz nyan dipike? Hah? Peue lafaz seulamat datang, seulamat peujuang partai? Hah? Nyan kalimah tauhid hai leumo. Kalimah tauhid nyan, la ilaha illallah, peue na geuteupeue arti? Hah? Peue na Rasulullah geupeujuang deungon kalimah nyan, geupeujuang partai? Hah? Ci peugah siat bak lôn. Nyoe jak beuet panyang, beuet kitab, kitab thon 27. Duek bak dayah 27 thon, 30 thon teupeu. Tapi ileumèe keuh tan. Ka beubangga-bangga droe bak media sosial panyang ileumèe nyan. Iblih leubeh panyang ileumèe na geuteupeue. Para malaikat trok bak malaikat, ha, bubena malaikat, ha, na geuteupeue. Malaikat nyan soe? Malaikat. Malaikat makmum para iblih. Trok bak malaikat Jibril, ha, makmum iblih. Na neuteupeue droe teuh. Inoe tapanyang-panyang droe teuh ileumèe inoe limpap keu lôn. Sayang that Aceh meunyoe lagèe-lagèe nyan inoe, geujak ba-ba kalimah Allah lé gobnyan untuk jak peujuang partai. Peue tujuan nyoe? Nyoe keuh nyoe peunghinaan. Peunghinaan paleng rayeuk. Paleng rayeuk peunghinaan nyoe, dijak peujuang partai deungon dijak ba nan, dijak tuléh nan lafaz kalimah tauhid nyan. Pat kureueng aja, kiban kureueng aja inoe ureueng lagèe-lagèe nyan. Nyan PKI, PKI dum ideh nanggroe Aceh nyan. PKI Banser ka na nanggroe Aceh. Nyan meunyoe barokon ka peugah ka Abu Syik, meunyoe i Jawa ideh na Abu Janda kan. Nyan i Aceh i Kanada inoe na Abu Janda, na Abu Syik. Ha, inoe soe teubukti inoe. Mandum teubukti nyang lôn peugah nyan. Nyang lôn peugah nyan hana meuleset meumandum. Nyang peugah siat bak Abi Lam Pisang. Ka jeuet pinah keudeh. Panji hitam nyan ka jeuet pinah keudeh. Nyan kalimah tauhid. Nyan kon kalimah PDA nyan kon. Kon kalimah nyoe jih. Nyan kalimah tauhid. Bèk geujak peugah bangai lé Abi Lam Pisang. Jai that Abu ka nanggroe Aceh. Jai that teungku-teungku abu-abu meukeupiah jai that ka nanggroe Aceh. Hah. Haram jadah. Agama ka peureuloh laju. Jok bak ulama, sabab lôn peugah nyan, sabab peue meurokon, hai. Watée lheueh damé nyan hana roh ulama sabab. Hana roh ulama, peue hana geuseumiké? Hah? Peue hana até geuh peue gilée? Hana até geuh kiban nyang jipeulaku lé awak para pengkhianat nyang na dalam partai tu? Hah? Peue hana utak geuh bak geuseumiké? Hah? Peue na geubimbéng umat Islam di nanggroe Aceh? Hah? Seulama jimat lé awak partai. Hah? Na roh ureuëng nyan cit. Na roh ureuëng nyan nyang ajak umat Islam bansa Aceh, nanggroe Aceh. Kon hana roh. Inoe watée taseurapa ka beugana ka beugini, hanjeuet kheun sapeue keu ulama. Ulama, toh ulama, ka tapeugah-peugah ulama. Hai meunyoe bak ulama, ulama beurhala cit hai bi kheun keu ulama. Ya, hai bi kheun keu ulama. Seubab teupeh droe. Hai bi kheun. Ya, nyang hareuem takhop-khop laju bak para-para korupsi tu. Ya, watée trok peumilihan cok calon droe keu anggota nyoe, calon droe keu anggota jih. Nyan ban itikeuet ulama. Nyoe. Nyan ban itikeuet ulama peue? Hah? That meuyahudi buet tapeubuet-buet. Ilôn hana kuteumé jak deungoe. Pokok jih ubena partai nyan partai teumeureuka mandum. Hana pat pakék meusaboh. Meusaboh hana pat pakék nyang partai. Peue partai, partai ulama, padum boh partai ulama. Peue partai? Hah? Partai tipée umat Islam mandum. Na neuteupeue? Cok piléh. Nyang peugah peujanjian, jeuet tapiléh inoe. Nyang jeuet tapiléh berarti partai ulama kan? Peugah peujanjian dan peugah persyaratan. Ha, peugah peujanjian dan persyaratan meunyoe memang han ék geulakukan berarti lam 5 thon nyan berarti, ha? Tatot mandum ubena dayah-dayah para teungku-teungku jahanam nyan dum. Peue jeuet? Ha, meunyoe jeuet ka beureh, bak lôn kutem takong. Kutem takong. Dipeugah peujanjian. Peue tapeugah peujanjian, ha, peureute keubiri dum. Keubiri peubloe agama Allah nyan dum, ha. Ka lahé dum. I nanggroe Aceh keubiri-keubiri peubloe agama Allah jai that-that i nanggroe Aceh. Nyang tapike lé geutanyoe cit ulama, ustaz, kiai tapike lé geutanyoe. Padahai kon, bui teugot dum. Tak peusaban ngon ulama jameun, jiôh that-that beda. Nyang tak peusaban ngon ulama jameun kan, masa na droe geuh Abon Teulimeum, masa na droe geuh, Abi Lam Pisang, nyang ka hana lé. Nyan jeuet. Meunyoe na droe geuh, watée na droe geuh masa Abon Teulimeum nyan, piôh-piôh ilée han keuteumé peugöt partai lé awak kah keu meusaboh. Inoe na adék-adék Abon Teulimeum, para-para peujuang partai dum. Para beusoe-beusoe dho dum na. Nyang teungku-teungku beusoe dho dum. Jadi han ék wiet. Nyang teungku-teungku beusoe dho dum. Meunyoe barokon tapeugah droe teuh peujuang Aceh Merdeka. Inoe tapi jeuet keu peue? Jeuet keu pengkhianat. Tacalon droe teuh keu bupati, tacalon droe teuh keu anggota DPD, tacalon droe teuh keu anggota gubernur. Na pengkhianat nyan ureuëng. Tho göt pengkhianat ngon cuak. Hah? Tho göt. Meunyoe cuak takheun sidroe poh gob, ya. Tapi pengkhianat nyoe ramé that dipée umat Islam. Peue na sadar neuh? Watée lam seuh lam prang na. Darah ulôn, nyawöng ulôn, tuboh ulôn, harta ulôn. Hah, lam pap ma keuh. Sadar geuh bacut lé meutuwah hai. Bék talok-lok di geutanyoe. Talok-lok, talok-lok laju keunan. Tateupeue droe dan hana, peue tujuan ureuëng nyan hana tateupeue. Meunyoe memang ureuëng nyan geukeuneuk peujuang, ha, dari masa dicok damé MoU, ha, thon 2005, buleuen 5, tanggai 5, ha, inan phon ka iterapkan syariat Islam. Nyoe 18 thon ka inoe, peue peujuang, peujuang, peue iklan lom dikeuneuk jak ba. Pat bangai keuh, bangai ka keubah keudeh, nak carông, ka teubiet u luwa kota sigoe-goe, nak leuluwasan pikeran keuh. Bék gadoh inan lam broh, bék gadoh peuék pageue rhot. Apapun cerita, hanjeuet pakék meusaboh nyang partai. Nyang peudong-peudong partai nyan boikot mamandum keudeh. Wajéb neuboikot lé ureuëng droeneuh. Kon sunat neuboikot, wajéb neuboikot. Nyan para peungkhianat mamandum, para tipée umat Islam, para tipée agama Allah, nyan keuh awaknyan nyang peudong-peudong partai nyan. Nyoe han hana iduek di muapakat awaknyan. Nyan, kiban cara untuk tatipée umat Islam. Takheun tacok Aceh Merdeka, maté ma hana peue taharab Aceh Merdeka. Tapeugah inoe taprang lom, tapeugah inoe bak ulama kan. Nyang bak-bak ulama partai. Takheun pura-pura kheun inoe peue tamuprang lom ngon peunjajah Jawa nyan. Langsong nyoe geubeuet lah. Hanjeuet. Nyoe umat Islam. Nyoe umat Muhammad cit. Hanjeuet tamuprang sabe-sabe keudroe-droe. Nyan jawaban hana patéh. Ci jak tanyong. Ci jak tanyong, nyoe peue kon nyang lôn peugah nyan. Nyan jawaban geuh hai meutuwah. Bék neupiké peue. Bak ulama hana peue tacok prang inoe. Hana peue tacok talakée peunutôh prang bak ulama langsong geularang. Keucuali bak ulama tauhid. Nyan, keucuali bak ulama tauhid nyang beutôi-beutôi taat keupada Allah, nyan bak ureuëng nyan tacok peunutôh prang. Nyang meunyoe bak ureuëng nyan wajéb laju, wajéb taprang aneuk meutuwah. Wajéb taprang nyan peureuté bijéh-bijéh kafé Beulanda keubah nyan dum. Meunan geujaweueb. Tanyong dinoe bak teungku-teungku proposal. Piôh-piôh lé adoe meutuwah beuh. Piôh-piôh lé aduen meutuwah beuh. Ha, piôh-piôh lé syedara. Syedara lôn, piôh-piôh lé. Hana peue jak meulumpoe. Nyang meucara neujak cok peunutôh Aceh prang inoe bak-bak ulama keumpanye nyan, piôh-piôh lé. Langsong jawaban lagée lôn peugah, hanjeuet tamuprang teumé-teumé umat Islam. Nyang iok bansa teuh, nyang ipoh bansa teuh, nyan jeuet. Hanjeuet tatueng bela inoe, hanjeuet tatueng balah inoe. Ka damé sabab Aceh ka damé. Ma meunyoe ka damé Aceh, pakon han geupeulaku syariat Islam nyang kafah i nanggroe Aceh? Hah? Rot nan mantong neukali, neukaji siat nyang lôn peugah nyoe, nyoe peue kon? Aceh seumaken parah, cit cukôp parah ka nanggroe Aceh. Ka göt nanggroe kafé ngon nanggroe Aceh. I kafé sinoe iteupeue droe. Nyang kafé sinoe watée iba iklan keu ureuëng tuha ka, keu ureuëng dewasa ka, itôb disembunyikan. Hana saban lagée kafé munafék idéh nanggroe Aceh. Nyang diba iklan boh lolo meunan, hana soe tuntut pih, hana soe cegah pih. Ka nyan, hana soe klarifikasi pih meusidroe manusia. Nyan ilôn nyang hireuen ku that-that. Nyan tapeugah inoe syariat Islam teurimong Meukah, hasé meulimpah pusaka kaya lam pap ma keuh. Meunyoe na keuhareukat keuh barô kaya. Peue nanggroe Aceh nyan hana tatu'oh ureuëng meuhareukat. Cit dum nyang kaya-kaya ngon péng korupsi dum, ngon péng sabu-sabu dum i nanggroe Aceh nyan. Kon kaya ikeubah boh inah ureuëng syik di kon. Ék tabileueng droe meunyoe ureuëng kaya i nanggroe Aceh nyan nyang kaya dari indatu dit taturi. Taturi na padum-padum droe. Seulama lheueh damé nyoe nyang meucuhu. Di ék. Ha. Di ék wab. Keu ureuëng Aceh idéh na. Keuna péng mudah hai tamong. Inoe hareukat soe TikTok pih jeuet hareukat. Ha? Maséng-maséng na keugiatan droe. Lowongan keureuja göt that inoe bak TikTok. Apalagi meunyoe na ureuëng silak-silak rok. Cukôp brat laju béreh. Meudeh sigoe-goe silak rok keu kée. Bék keu ureuëng laén, kée kon galak keuchik kukalon ureuëng inong silak-silak rok. Peue ilôn hana nafsu, na cit nafsu pih bék tapeudeuh bak media sosial. Ya. Nyoe na nafsu bék ôk, tapeudeuh bak media sosial. Jak yok-yok dada sinan. Jak peuleumah keuieng ginteng sinan. Hana mupeue cap. Alah hai bijéh-bijéh Yahudi paléh keuloh. Ka peumalée maruah Aceh. Inoe tapeugah keu partai ulama, nyan peukara sicut bui asée. Nyang peukara sicut bui asée neukalon kiban dipeumalée bansa Aceh, dipeumalée maruah Aceh. Ha? Na sidroe teungku peundakwah, ha? Nyang meularang jih. Na? Ci peutunyok siat bak lôn meunyoe na. Ha? Nyan sicut bui saboh. Bijéh ie boh Jawa Tran nyan, inong si dayus, inong pancuri, inong peurampok. Ha? Hôi teumé ba muka geuh, bék dijak ôk-ôk droe ngon Abu Syik, ya, ngon Aceh laén jeuet geulawan. Kupriek keuh ngon Abu Syik. Jak peuleumah laptop brok-brok keunoe bak lôn. Jak peuleumah, alah hai geuleupak teugom hai. I gob thon 2010 kai sipak-sipak ata-ata meunan. Hana lé pakék. Ji thon 2020 lé jak peuleumah bak geutanyoe. Mangkon aneuk manyak ban kaya baroesa. Tapuka rahasia ka teungiek-ngiek inoe. Abéh na video ka payah itôb pagoe. Pakon itôb? Hah? Jih han tajeuet lawan bak na yok-yok droe lom. Ngon ureueng Aceh laén jeuet, ngon Simran Pasé jeuet, ngon agam Aceh laén jeuet. Ngon Cut Bul nyoe piôh-piôh, han cok piôh treuk kusaba sagai dua uroe. Meunan kujaweueb lé lôn video dua uroe ka teungiek lam pukoe ma keuh aneuk bajeueng ié boh kafé laknatillah. Aneuk bajeueng lahé dari ma lonte keuh. Nyan ma ka paih nyan. Nyan aneuk ngon ma paih that nyan. Nyan cit aneuk bajeueng ma lonte dasar. Nyan Cut Bui nyan cit aneuk bajeueng nyan hana peue tahireuen. Nyan meunyoe kuteumé lé kèe dikuwoe u Aceh, dak kapeugah kèe kapoh kan? Hana peue kapoh kèe. Nyan Cut Bui nyan han kukeubah hai nanggroe Aceh. Lakoe-lakoe kusama. Inoe jeuet ka, ôk-ôk droe ju hana peue bak lôn gohlom kuwoe. Kapoh lôn teubak, lôn hana jaroe ku. Poh, bak poh, bak geureunta busi meunoe kutak, meudeh kucang. Na keuluwarga ma ginoe keundra keu mupok kèe siat.